Salam sobo hanya hai ani katal vlogo. Kai tini ngakai iri sobo. Iri sobo omatan lagi iri sobo ngakai kai lebari ni order shop ay mani abon guni ngakai o iri no sobo mahita. Kai nong nang nong kono ta boba hiri. Iko omo ngakai order shop ay mani do. Ngakai ori obo kalbari ni ri kabang mang shubo eba normally fan shubo ta ngakai norok to mung no shumnan musong tong ka ngakai omoni sai pano onyo design ngakai norok shubi mano tai ang bai contact khai man ngakai yango ngakai o blouse sukna ni bagai mo ready khai dong ngakai omo nga bel ni bagai bo ready khai jak nai tabo ngakai o blouse to tini na paye na ngakai mo haita wedding ni bakhor gor jangnai subi tongo te kaisa ke pakya omake complete okay janang nai rok nai mano order khai jena thok jagi tongai rok wedding pro kale panda pro bokhro goran bagai nangi tongkangke contact lai mano berakhe mai thok yang kaisa snam tongo wedding kaisa kita pakya omong ke review do mo blouse subi payment yung kaglok mom dike sukata gamo ka order nisi je measurement rapaye o shuti ni rapamani mo ke bel mo wedding ni bagai no order resa kapan bagai snamani anai thoka comment khai mo ke bel wedding ni kai mo islamic pakya kai nanai thoka comment khai sadi mo ketini ni birthday boy bablung baini basla bobini birthday no celebrate khaina ni hinai family kaisa no cake ramani te celebrate khaina ni Happy birthday to you. हम लोग आज आया है बनी का चमनी पर अभी मोमो खाने के लिए हम तीनों बैठ रहे हैं और ये मेरा साली है ये आइसक्रीम खाने का बहुत शौक है इसलिए आइसक्रीम पहले आइसक्रीम खाएगा नहीं मेरे से खाएगा sama zora phone boba ice cream yo gena shire kuma pro पहले आइसक्रीम खाएगा बाद में मोमो खाएगा और बाद में क्या खाएगा पता नहीं ये बहुत डेंजर है
Angke tap ke sengora momo store haplaika tamningke oro habai jeng momo chai thanglai ni bagai angke yang ngakai background no ani copyright klaine ni music choli tongaban bagai ang voice over khai angke baya song omo no tin bagai last vlog sinai hambai nai tomoni bagai